Halo sahabat PK, kali ini kita mengunjungi IKM yang memproduksi aneka kue kering dan kue basah dengan merek Sania Snack House yang terletak di Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Pelaksanaan kegiatan pemberdayaan pelaku usaha ini bertujuan untuk memberikan pemahaman tentang kewajiban serta perbuatan yang dilarang bagi pelaku usaha, salah satunya terkait legalitas, pelabelan pada kemasan dan kehalalan produk yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen. Ayo beli produk dalam negeri, IKM bangkit ekonomi melejit.